Si hablamos de sonidos demoníacos, es inevitable no mencionar la historia ocurrida en algún momento en 1989 en Siberia, cuando los científicos perforaron un gran hoyo de 14.5 kilómetros de profundidad. Mientras realizaban la excavación, el taladro se rompió, por lo que los científicos descendieron sus equipos para saber lo que estaba pasando ahí abajo. Y según los datos, la temperatura era de unos 1100 grados. Pero la verdadera sorpresa fue el sonido grabado. Ellos consiguieron registrar solamente unos 17 segundos de audio antes de que se fundiera el micrófono. Pero lo que grabaron esos 17 segundos fueron terribles gritos humanos. Ahora, un aventurero llamado Frank se encontraba explorando una vieja mina abandonada en Australia Occidental, cuando se giró en una esquina para escuchar unos misteriosos sonidos, muy similares al canto de cientos de voces demoníacas. El explorador australiano no pudo explicar la procedencia de los sonidos, si son de aves o de serpientes. Esos aterradores sonidos no era algo más el que pensaba descubrir, por lo que se gira rápidamente y regresa buscando la salida de la antigua mina de oro. Stopped. Oh, I don't know what that is. That doesn't sound like wind, but that's crazy. Don't know if that's a bird or I don't know what that is. It almost sounds like snakes. Wow. I've heard some weird stuff in mines, and that is definitely creepy. I don't know what that is. So let's get out of here and head back out to the portal. That was weird. I don't hear it. Cualesquiera que sean los ruidos, todo indica que no parece haber muchas personas dispuestas a volver a la mina para investigar su origen. Y dime tú, ¿estarías dispuesto a entrar en esta mina para investigar los misteriosos ruidos? ¿O se trata de voces demoníacas? Tú tienes la última palabra. Esto ha sido todo. Espero les haya gustado el video. Si quieren que haga más videos así, comenten. Les mando un gran saludo a todos y les deseo buenas noches. Night with a tree.